Yo, Rafas! Cool, I can do that. Kas tuleb tuttav muusika või? Muidugi tuleb. See on ju Need for Speed Most Wanted. Ja põhimõtteliselt see on siis meie Need for Speedi saaga teine episood. Et muidugi see mäng tuli ise 2005 aastal välja. Aga vaatame üle siis audio settingud, et tahan teada lihtsalt kui hästi see peale jääb. Võtaks äkki natukene maha sound effects. Et võtaks mingi poole peale, et siis on minu häält ka kuulda. Vaat umbes nii, täiesti sobib minu meelest. Et jah, lähme siis vaatame kareeris äkki ringi või toome natukene siis teieni mingid fakte mängu kohta. Et millest asi hakkas? Ühesõnaga, ma ei mäleta kus just tegevus toimus, aga ma nüüd räägin ühesõnaga lahti kõik need, kellele ei, kes ei ole seda mängu mänginud. Põhimõtteliselt linnas tegutsevad võidusõitjad oma autodega ja nimelt siis on selline asja nagu Blacklist ja seal on siis kõik kõige kõvemad selle linna võidusõitjad või niimoodi nagu ma aru saan. Ja igal ühel on siis oma auto ja peetakse siis võidusõite, kus tehakse üks ühele, mis iganes, räägi mõllu värke, siin minu mõelest räägi vist pold, või ei, siin olid räägid, aga drifte pold. Ja ma olen haige, nii. Ja põhimõtteliselt mina siis täiesti uus tulnuk tulen suvakast kuskilt väljaspoolt linna ja oma Bemmiga kuradi M3 ilge püsse sõnaga kuradi sinist värvi hallikas siuke mõnus nagu tüm on ja hakkan siis järjest neid tüüpe seal maha võtma ja tüübid vaatavad kurrat, et see uus linna vend on ikka sitaks hea, et paneb siin nagu kõigile ära, minu suprale tõmbab ära ja kõigile nagu vaatavad selle. Ja siis on see linna kõige kõvem kutt, Razor nii öelda, või Razor või kuidas öelda tahad. Et temal on siis Ford Mustang GT, see kõige uuem see paksu kehaga, paksu bodiga. Et ja tüüp tuleb siis, et tavai, et teeme üks ühele oma, et pink slips, et võitja võtab kõik, et saada auto nagu on ja. No ja läheb siis sõiduks lahti ja kuradi juhtub see, et sa põhimõtteliselt kaotad. Et, ja kaotus tekib sellepärast, et Mia, ei, jah, Mia vist oli selle naise nimi. Ma võin ka valesti öelda nii, et ärge kohe hakka kirjutama, et jos ei tea, mida iganes. Et minu meest oli Mia. Et ütleb, helistab sulle, et kuule, et starti ja jube õli loik maha, et midagi on see autoga viga on ja. No alguses ei tundu midagi, kui sõidad, aga siis kui nagu mendid taha tulevad on ja mendid hakkavad jääd nagu taga jääma keset reisi. Siis kuskil seal niimoodi üle poole käib nagu jube hääl, nagu mootor ei tööta enam. Kui tunne nagu oleks mootoriga midagi juhtunud või ma ei saanud ise ka täpselt aru, mis probleem juhtus. Aga igal juhul see auto läheb katki, siis Razor võtab see auto endale, siis tulevad mendid, sa jääd sinna ja lugu läheb sealt edasi, kus te siis Miaga hakkate maha võtma terved Blacklisti seda. Nagu nime, ongi Blacklisti nimekirja, noh, või ongi Blacklisti, kus siis on 15 bossu ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Et ometigi väga pull mäng ja üles ehitus on väga super, graafika mängu kohta, 2005 aasta mängu kohta on suht hea. Et ma mängin praegu Reso peal ka 1280 korda 720, sellepärast et Need for Speedil endal sisse ei ole ehitatud seda widescreeni, nii et ma pean kasutama ühte programmi, mis konverdib ta ümber nii-öelda. Nii, et nagu näha, siin on siis Blacklist, et siin hakkab tulema järjest, näed, praegust on, ma olen väga vähe mänginud, see on nüüd uus vend, mul on milestones tehtud, aga race on vaja teha, et ma arvan, et ma teen nüüd ühesõnaga kõik reisid ära ja siis ma teen Blacklisti sõitu, et püsige oma kohtadel rahulikult. Ma usun, et see saab pull olema. Ma näitan teile esiteks ühe sprindi ära. Üks jama juhtus rahvas. Ikkagi need videohääled olid nii tugevasti, et ma juba olin mingi ära filminud ühe reisi poole peale. Siis ma mõtlesin, et ma kontrollin korra. Kuradi kõvasti olid ikkagi. Ma pean veel rohkem maha võtma auto sound. Car volume'id kuhugi kolme peale. See võib olla. Aga car volume oli küll kuidagi kõvasti. Game music ka maha, sound effects kuskil siia. Ma vaatan, kuidas siis jääb. Et vaatame, proovin nüüd.
et ma rääkisin mingi sitaks lugusid seal kuradi selles, aga Savi, ma saan uuesti räägitud kõik pealimusti, et võtame Blacklist, lähme võtame uuesti selle, mis meil oli see sprint 6 kilometrit igal juhul. Nii, et proovime nüüd, vaatame kuidas on, et loodame tauta ajatuseks normaalselt, 2-1 ja ei tulnud perfect starti, aga nüüd vähemalt ma saan kuulata sealt vald, kuidas jäi, paneme pausi, nii, okei, okay. Väga super, nüüd on normaalselt kuulata, nii. Nüüd saab mängida. Et eelmine kord siis, kui ma sõitsin seda reissi, juhtus põhimõtteliselt see, et ma jäin mingi fucking viimaseks. Ja ma tahtsin teile seda öelda, et ma ei ole sit driver. Et kui Matsiga mängisime Need for Speed Worldi, siis me põhimõtteliselt kogu aeg kahekesti domineerisime tervet reissi väljakut. Ühesõnaga vahepeal võitsin, mina vahepeal võitis Ats. Olenes mis reissi me muidugi teeme, trägis oli Ats tugevam, sest tal oli träg autod, aga kui sprinti või sirkutit sõitsime, siis oli minu võit kogu aeg. Et me olime suht võrdsed. Et autod, mis me kasutasime Wordis, olid ka erinevad, et ei, siis vahepeal me ostsime mõlemad Porsche ja Staffi. Ja kus juures eelmine lisaks mendi taga ja ma tundub, et nüüd on kohal, räägin, mis ma ütlesin. Aga mitte selle koha peal, eelmine kord ma näitan küll, kus kohast tulid mendid taha. Mendid tulid, vaat, otse selle nuka peal, mis ma nüüd pööran, vaat siin samas, pum, siin tulid mendid eelmine reis. Eelmine kord, kui ma filmisin näha. Et praegust mendid ajavad taga ja see tähendab seda, et kui ma reissi lõpetan, siis nad ajavad ikka mind taga. Ma ei saagi neid enda persest ära põhimõtteliselt. Ainult sel juhul, kui ma suudan lõpetada reissi ja edukalt siis neil eest ära saada. Aga siin vastased ei anna üldse alla, tähendab botid, kes mul vastas on. Et kus juures ma ei seda mängu kunagi mänginud online, serverid on muidugi maas juba selleks ajaks või tänaseks päevaks, aga ma ei ole suunud mängida. Ainukene mäng, mida ma sain onlineis mängida Need for Speedi sellest seeriatest oli Underground 2 ja see oli päris räige. Tüübid tõmbasid noka peal minema niimoodi, et mingi Mazda MX-5 ja tüübid sõitsid lihtsalt noka peal. Ma jäin imestama, et kuidas võimalik on. Aga Mousti ma ei ole suutnud mängida. Ma ei jõudnud, mul polnud originaalmängu ka. Ja selleks, et mängida oli seda Keygeni stuffi vaja ja mida iganes, et nagu pole hullu, aga... Aga nagu näha, siis 80-25% läbitud eelmine kord siin ma olin viimane, sest vastased püüdsid mu väga lebolt kinni. Muidugi ma rammisin ka kogemata mendi autole sisse, mis võttis mu hoogu maha. Ja siin mängus on siis, nagu ma aru saan, kas on viis erinevat mendi seda autot, mis siin taga ajavad. Aga oota, nüüd ma pean hakkama põgenema. Et minu meelest on niimoodi, et kõigepealt on need esimesed aseme mendid, siis tulevad need mustad FBI mendid, siis tulevad need tavalised. Kiiresti otsa ümber pööramine, nii, ma pidin countimise poole jätma, nii. Siis on need, jah, siis on need tavalised paksud mendid, need Pontiacid vist. Siis tulevad need mustad Pontiac FBI'id ja siis tuleb need, kuus on isegi vist. Siis on need tavalised Chevid on ja... Nii, osu respondis tegin praegu. Ja siis tulevad need Chevid, mis on musta värvi. Kui ma õieti mäletan nii, et kas 6 või 5 levelit on mente siis ühesõnaga. Ja tahate teada, kuidas mendi aste tõuseb iga kord või? Vaadake siin vasakul, kus on kaart mul on ja siin ümber on see oranssist nagu vaata, siin on see nagu tuli on ja korda 1 vaata. See tähendab seda, et see on nagu heat level 1 ja see asi, mis seal jookseb kogu aeg vaata ümber, see oranss, mis oli, nüüd enam pole, sest mul tulid need autasud ette. Aga kui see täis saab sõnaga, siis lendab teine heat peale, pum, ja autod vahetuvad. Nii, Total Bounded sain praegu sõike enam vähem normaalselt pursuit breakers bla bla bla, nii, jap. Aga nüüd käime performance shopis ära, et ma skipin sinna maani. Tasa. Näete, oligi Mia üleval. Et ma käin performance shopis ära, tõmban natuke kiiremad asjad peale kui annab ja siin ma arvan saame kuradi kokku järgmises mitte järgmises reises, vaid hoopis Blacklisti bossuga, nii et tavai, olgu tublid ja checkame siis seal, bum bum. Ja jõudsin kohale sellises samas, ma kuigi ma vaatasin valet asja, aga vaatame, mis meil performance alt annab siis peale panna. Tundub, et mul on vist isegi peale pannud. Sellepärast, et ma tegin esimesele bossule ära ju sellise golfiga, aga ma ei saanud tema käest ju pinkslipi, kuradi till. Supercharger on kinni, vaatame, kus breaksid on peal. On race breaksid. Tires.
rattad ei ole kinni on proo jälle tundub, et ma pean ikka selle blacklisti stuffi ära tegema, et siis ma saan hakata mässama rohkem nii transmission seda tahtsin öelda et kirjutage kommentitesse, kas te tahate, et ma hakkaksin Most Wantedi läbi tegemist filmima ja siis riputama seda ülesse YouTube. Kirjutage kommentitesse, et te tahate, kui te ei taha, siis te ei pea kirjutama, see on teie vaba valik, et ma siis otsustan teie arvamuste üle ja jätan meelde ja siis hakkan tegema episoode otsast peale sõnaga, et praegust viimas ajab ja praegust ma tundub, et ma ei saanudki midagi performantsil, et ma pean tegema ülejäänud reisid siis selle sama autoga aga stay in touch, istugi oma kurdi arvutite taga või telodes või kus te olete ja oodake siis kuni blacklisti kaadra tuleb järgmine no nii, on aeg saame siis minna blacklisti 14. Numbri vastu, kelle nimi oli Taz nii Ma arvan, et saame minna B. Näe, ongi Challenge Rival. Nii, esita väljakutse rivaalile. Mõlemad on sprintid. Sprint mul meeldib, sest see on lebo. Sõid ühest otsast teise, ongi kõik. Ja nüüd vaatame, kui pro see vend on, mida ta teha oskab. Alati on iga nagu blacklisti alguses siis selline väike introduction. Väike sissejuhatus nii-öelda sellele vennale. Vaatame. Mina ootan rahulikult, aga see vend siis tuleb oma leksusega, üritab kõha venda alla, possab siin oos ja ilmurgis kull väga resost väljas igal juhul aga vaatame, mis siis saab Tillar, 2-1 Perikud on liiga vara tuli see värks, perfect starti oma MIDO! See on seina Aha, olen nüüd kõva vend, et ei pääsis praegu mul õksust ära vä? Aga ei, rauna maha, ma püüan see veel kinni Algust ja lõpus seal varjab vene piir Tõmba minema vagun suur sinine Miuke pööramine on kobalt SS-il täits peel Okei Need kaks seinaned ei tähenda midagi Kõige tähtsam oli see ring teest mööda pööramine Okei Most Wanted Kasjak Mis tähega taha vaatas Enne Aha Ei ütle ka enam jah Kamera Ei, oot. Nüüd hakkas veel vihma ka sadama veel tapkotsa. Okei. Tüüp paneb nossi ja aeglasemaks oma autoga, väga loogiline. Tüüp pani nossi ja... Keskel endase saarekeste, mis iganes saare piiretele, mis vaata eemaldasid ühte seda teed teisest, nendesse küll otsa ei tahaks sõita, aga no see tüüp on loll, see võtab ikka mingi väliskurvet samas, kui võib sisekurvest ka minna. Valvasti arendatud motiv. AI on vast artificial intelligence. Jaa... Rekkad on siin mängus pullid, paned sisse ja mingi palgid kukuvad maha, autode rekka või trailer on olemas, siin on igast mõlle veel on. Nagu näha siis 2.50 on sees, pole probleemi, jummala kiiresti, täits peers, okei nüüd langes ära. Siis on see muru peale, ja muidugi mäkke tõus on ka väike, üles tõus. Üles minek, pilt kisub uduseks. Sest ma olen nii kiire lihtsalt 239-240 Vene keeles oleks siis 278 km/h Nii palju vene keelt oskan, et ma oskan öelda vähemalt 250 Ja Tõssad seal oli 1000 See on rest No nii Jaada Ja kui hatil Rasplatitsia Skolkas menia Ei kui teete mida, mis praegu ütlesin Ma küsisin, et ma sooviks maksta Palju mul maksma läheb Midagi suhtest Siis kui ma küsin, et Kuidas see nüüd oligi U vas jes Ei U vas možna Platit kartočkoj Tema vastab mulle mingi, et no, et sa talid sula raha kui maksta siis mina vastan, et takta, vot kurdi
ma ei tea, Sorok Rublei, Stachinenada, ja see tähendab, et võt palun, siin on 40 krooni, tagasi pole vaja. Ma panen selle episoodi pealkirjaks, et vene keel Jossiga, kes tahab õppida, hakkab pihta kohe. Vene keel viis mul. Stachinenada, tagasi pole vaja. Keegi, lähme 60 miiliga alas, me sõidame, ei, jah, siin on miilid siin mängus. 60 miiliga alas tõmmame 20 kilometriga. Võrdume natuke vähem, kui 60 miili on 100 kilometrit, siis 120 on 200, 180 on 300. Noh, midagi 150 miili, 150 miiliga tunnis 7 praegu. Speed Monster Pace, oo, lõikeka vend olen, 5000. Võn, ja tüüp jäi maha, tüüp on maas, tundub, et tuleb Joosepile võit. Lausa 500 meetriga on maas, tuletab kohe vana häid kooli aegu meelde see 500 meetrit. Kui sai spordipäeval joostud 500 meetrit võit. Stata ringe ja nüüd muidugi on tonnised. Et viis sotti oli meil kuni ma mäletan vist 6-5 klassini. Et see oli päris karm, ma mäletan, ma ei ole üldse pika ma jooks, ainult lühikese ma sprinter olen põhimõtteliselt, siit läks kiire. Et kiirem kui Bolt isegi ükskord jooksin trennis ilma stopperita, klassivend luges 3 sekundit. Et täiesti normaalne. Aga nüüd vaatame, mis me saame. Mul on kaks kaarti, mis me saame valida. Vastanen Defeated. GG. Loodame, et ma saan auto. Vaatame, mis siit tuleb siis. Two markers. Miuks sa valime? Mul on hea õnn. Tavaliselt on hea õnn. Ja ma ütlen, et see kord on õnn. Siin. Mis ma ütlen? Õnn on minuga. Ma ei pea midagi tegema. Lihtsalt lampi hüpab pink slips välja. Ja muidugi ka peab mul natuke cashi olema. Nii et võtame siit selle keskmise. Ja palun väga. Ei tulnud cashi, tuli hoopis extra inbound strike, kurat, sorry, ei tulnud monsi, no mons, aga vähemalt saime inboundi, see tähendab seda, oodake, Vic, see on uus Blacklisti rivaal, nii, ma kiiresti räägin ära, mida see extra inbound värk on, see on see, et kui ma peaksin mentidele vahele jääma, siis tuleb üks X vaata, maksan oma raha ära, aga kui need X-id täis saavad, siis ma ei saa selle autoga enam sõita, ma pean selle lahti ostama midagi sükest, kui viiaks auto ära, ma ei mäleta, et... See annab nagu selle ühe X-i juurde. 3 X-i on muidu, nüüd on 4 X-i, kui ma selle juurde panen. Nii, vaadake seda vendu siis. Victor Hopp. See algirise vikkan ja tundus nagu mingi kuradi Egiptuse hieroglyfid, millest kunagi aru mitte midagi saa. Oh, rap sheet, vaat seda. You've been building a rap sheet with the cops. The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way. So make sure you keep track of your rap sheet. Well, what do we got here? Razor. You're so sweet. You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck. And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you? What, you gonna work this ride too? Mia, I don't know what your game is, but I'm gonna find out. You can't ride this sucker's hype forever. And when he burns out, no more free rides. I know you like it. Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up with you later. Mia, siuke püssreisk. Hui, mõla! No nii, reisk. Tavai, me oleme samas siin kohe performance shopis, lükkame mingi kõvemad asjad peale ja siis ma lõpetan episoodi ka. No nii, pads. Vaatame, mis pads siit tuli, kas bodykit on. Vaab see, aga mulle ei meeldi, kui auto mingi ilgelt pakkub.
pange muidugi like, kommenteerige, kas te tahate, et ma hakkaksin selle videost tegema siis või sellest mängust tegema episoode. Ja kirjutage muidugi siis, mis mängida veel tahate. Ma loen kommenteid, aga ma ei pruugi vastata kõigile. Ja vaatame üle siis kiiresti selle Blacklist auto. Blacklisti tüübi auto, jah. Aeglane ikka minu vast rämedalt. Poole aeglasem. Aga pull, davai rahvas, olge tubid, nägemist!